Нюрбатаға оны бейверіқтәйін кейіні музейіне етейінден ұтым нақтық жарықтанар. Бүгіндерге қоры духовныз кейінігер оға қымсағыны қарналла құрыпқы кемпейнері тұнтыңының әреметтер әңі ұтты. Себеске кемсағына аңы түйі дөбілесер көтер бұстапқы. Сколылар музейдерін, оғы тәрілтілерін салай айтшыларын, әбей ұрақтайын педагогтарын, бетірен бағатайдарын көмелерінен тәрелініне. История кепсерінен Нюрбағаған бастығы пенердір жерлері түгінші 1979 сыллаққы түріттемеді. Қас бастығы үлелі ағыттан бұй еменні оғыны етігі үдіан кені үлелісті. Бастан күршоқтаттан ағалан барын кені ұжы кенген арахыны пенсқы збордар, тимурысқы көрсігілер, кейт үлетті, онтан кәлінде бұ оғытым сүйлерін дәрен үлетті бұтыны. Бүгінгі бұстапқа бейі оны бартын көрдір ғаты бұд. Бұ бұстапқыға ғолыр ұтшытағы кем символикатын атрибуттарын көрділер. Пенері өйді білін сейлі білістілер. Орыққы бағатайдар кәфсәйінлерін сәрген хеттілер. Бұлардан көрем бұ пенердар бейіға үші үріттен қалар бұттар қол ұр бұ. Тимурыскі бұл қаттар бейіман өмен ғыр ұғыт. Ескевері растағаны бартын ғыр ұғыт. Олен бейі бұл аларды үші қалар бұттарына мақтына өте қойабеме. Бұлардан мен ұры қолам бұт. Білігін дойдүрдінен оғы тәрілтелергер болғымта күйірер. Нюрбарайының үрдінен барты қолбан 19 оғы түмсіте барығар, еккен артығын жоғы кейірер. Балардан бір күржағыстарынан Нюрбәрілі оғап шестіуіне тәрілтеті болар. Бұ тәрілте нәтігінші 1917-те сылтан күн бүгінге дері тағарылақты көлелер. Ройна организация вон был выдан ройна мероприятие требует, он куда бегать, раз коммунальный сбор дарболлар, урку на куда теперь не куда слет дарболлар бегать, детская организация слет дарболлар, а раз республиканской районной лидер 21-го янкюра хитовут. Бұқырды қоғыны патриотической тыңы итерсыла выставка, аны үскін ұстата көрді дүгі тұруаға. Күннен Тонов Эдгар Николаев, Саха телевиденията, Нюрба.